Jehovah nih annih cu hi bantukin Esther cu va chimh awkah bialehnak a pek hna. Judah mi a dang vialte hna nakin kei cu siangpahrang inn chungah hin ka um caah ka ruat deuh hnga tiah i ruat hlah. Zeicahtiah hi bantuk caan i dai tein na um khawh ahcun Judah mi hna caah hin fimnak le ruatnak cu hmun dang le kaa dang in an chuak thiamthiam ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah le na pa innchungkhar hna cu hi nan thi lai tiah a ti. Hihi Mordecai nih Esther bawi sinah ca a kuatmi kan Cathiang bia a si. Nan hngalh dih, nan theih dih a si. Judah mi cu vialte tuk thah dih le harnak le hremnak tuar ding in order tuah a si tikah Mordecai nih a farnu a tunu Judah miphun Esther bawi cu siangpahrang tiah a mi kha bia a chimh. Nangmah cu siangpahrang inn lo ah ka ṭhu dir i siangpahrang he a dammi ka si caah ka miphun an thi hmanh zongah ka him ko lai ti na ruat hlah. A taktak ngai lo tiah cun kannih miphun cu Pathian a zummi kan si caah kannih miphun cu Pathian ai bochanmi kan si caah hin nangmah lai te um hmanh zongah le cawlcang lo mi hmanh zongah Pathian nih luatnak a pek ka kai i sihmanhsehlaw Pathian miphun hna cungah na tuah dingmi na tuah lomi ruang tuah khan nangmah na chungkhar sinah harnak a phan kho i thihnak a phan kho ti kha Mordecai nih cahmi bia a si. Cu chung zongah hi bia hi ka thinlung chungah a um lai. Kan miphun caah, kan ram caah minung tampi nih nunnak an pek i caan an pek i rian an ṭuan i lam an zawh i thla kan cam hna. Keimah tel hau lo ti minung kan rian si ahcun Mordecai nih bia kan cah ding si. Nangmah a dai in um ko si ahcun nangmah na daihnak ruangah khan nangmah lila cungah harnak a phan kho men i Pathian miphun hna, Pathian thimmi hna le Pathian dawtmi hna minung caah cun lam pakhat khat in luatnak um thiamthiam lai ca hin nangmah cu na ning a zak te lai ti cu kha ca a kuatmi si. Cucaah cu zei kan tuahmi zongah hin zumhnak he Pathian bochannak he kan miphun nih a duhmi kan miphun luatnak ca hin thazaang chuah in ralhrang ko hna ti kha ka relmi he pehpar in tawite hun chim ta ka duhmi si. Thlacamnak caan si lai. Dihlak in lungthin tein thla cam cio hna selaw a awn in thlacamnak ka vun nei ta lai. Hallelujah! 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 Lianngan bikmi kan Pa, kan Pathian Jehovah a nungmi Pathian, nangmah biatu le nangmah ngeitu le nangmah riantu i a kan thimtu Pa Pathian na min lianngan thangṭhat si ko seh. Nihin kan tuahser dingmi na hngalh dihmi si. Ka pa kan ram a rawk cuahmahmi le a ṭap cuahmahmi le ngakṭah bantukin ram i kan um lio caan le khoika kan panhnak te mui chukchap bantuk kan um lio caan hi bantuk kan ram i hi bantuk a ton lio caan i van cozah Pathian nangmah dah ti lo cu dornak dang kan ngei lo. Kan dornak umchun na si, dor awk a tlakmi Pathian na si ca zongah na min lian nan thangṭhat si ko seh. A mi na aunak ngai a duh zungzal tu Pathian na si ca na min thangṭhat si ko seh. Deuteronomy a ngan pali me pasarih ah au fate ngaitu Pathian ka si na ti bantuk thlacam le a duhtu na si zia kan in hngalh tikah kan ram a damnak dingah hriamnam ṭha kan ngei ve lo. Hi ralkap cozah lak i luatnak dingah kan nih tuah khawhmi kan ngeih lo caah kan duhnak langhternak a lei khun in na mi hna lungkhan lungrual tein tutan ah Bawipa thlacam ṭi deuh tu zan ah kan rak i chuahnak hmunhma hi hmunhma zongah Pa Fa Thiang Thlarau Jesuh Khrih na min in hi hmunhma i fapa thisen zong kan thianter. Na vancungmi hna vancungmi hna rak thla hna law kan lak i kilkam tu ṭhapi van cozah Pathian palek na ralkap bantuk i lang lo le mi a kan duty te lungchung zi ṭhapi na van ralkap kan thla ko hna law Thiang Thlarau in kan lak ah kan umpi law Thiang Thlarau cungcang in kan dihlak nun kan tawng dih hna law thlacam kan thiam i hruaitu dihlak nunnak zong chiti kan thu in Hallelujah! Na lungkhem tein le na lungtong te thlacam khawhnak nih ṭhawnnak kan pe ko sawh. Fimnak thlarau, fim chimtu thlarau kan lakah cawlcang ko. Kan in sawm taktak, kan herhmi cu nangmah. caah rangtum hna an hman ee a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian kannih cu nangmah kan in bochan. Na hmai ah kan rak kun ko hi, na mithmai kan kawl ko hi, toidor tein kan ngaihchiatnak zong kan rak in chim ko hi. Ka pa kan kan chim thiam lomi pi le kan a hngaltu kan duhnak kan chim thiam lo zongah kan duhnak hngaltu Pathian na hmai kan rak kun ko hi, kan rak i buk dih ko hi. Caan vialte le kan nunnak vialte nang kut ah kan in chuan. Min cungnung bik Nazareth Jesuh min in thla kan cam si kan Pa kan Pathian. Amen. Kan zapi kan dir lai i hla number 307 kan sa hna lai. Kannih kan sual sifah ingtu kan hawi Jesuh si lai. Kannih kan sual sifah ingtu kan hawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte hal ahcun a ṭha lai. Hnangamnak tampi um loin Fahnak ngaihchiatnak kan huam. Kan duh vialte Pathian sinah. Hal loin kan um caah. Fahnak le tukforh kan huam maw? Hnahnawhnak in kan um dah? Kan lung belte rawk hin hna seh. Pathian sinah thla cam u. Sifah huahnak khan chanhtu. Hawi khuazei ah na hmuh? Kan ngaihchiatnak kha Jesuh hngal. Pathian sinah thla cam u. Zaang ngei lo mi kan si cio maw? Kan thil kha ri tuk dah. A sungmi kan Khamhtu Jesuh. A ngaih lai kan hal tikah kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an lak an bawmh lai. Hnangamnak kan hmu lai ta. Zapi te kan ṭhu ta hna lai. Cucun cucun thlacamnak hi a dotdot tein kan hun kan hna lai i tuzan lei ah thlacam hruaitu hi minung panga tiang in thiah in caan hman ding a si lai. Cucaah cun thla kan cam tik zongah a zawn ka zawn a ka khur zawn te i thlacam thiam zong khi a biapi ngai rua tiah keimah pumpak nih ka ruah caah khan atu caan cu cu kong kan cam lai tiah thlacam hruaitu hna nih thlacam an duhmi te le hruai dingah ṭuanvo pekmi tete kong an hun chim tikah ngaih khawh le theih khawh dong zuam hna sih law cu lungput he cu sining he thlacamnak ah lungthin tak tein kan pek ding kha hun langhter ṭhan ta ka duh i A cheu cu bulletin ti kho um ti lo caah le thawngpang i ṭhenhnak bak um ti lo caah khan ruahzia kan thiam u law ṭuanvo ngeitu hna cu hi cu kong na hruai te lai ti kha i chimh ciami a si caah atu kha karlak te ah a hnu hmai te a tingtang te thlen zong a hau ti kha an kan chimh caah khan a van i thleng pah lai i hruai ning caan paoh le hruai ning paoh in thlacam khawh kha kan i zuam te hna lai ti van nawl ṭhan ta ka duh. Atu cu a voi khatnak a dot khatnak ah thlacamnak a kan hruai lai i thlacam a kan hruaitu ding hi Reverend Ca Peng HBC in a si lai. Thlacam a kan hruai dingmi kong hi atu lio ah thong a tlami democracy hruaitu kan ti lai cu Daw Aung San Suu Kyi thawk in kan president pawl cu bantukin ram hruaitu dangdang thong a tla cangmi vialte hna ca i thlacamnak kha a si lai i amah nih a herh a ti ning a kan hruai lai. Thlacam hruaitu cio pawl zong nih kanmah le kan hruai dingmi kong he pehtlai in mipi sinah thazaang peknak he cun theihter chih duhmi tete um si ahcun zalong tein cu tlangtar tangah cun biachim khawh thazaang pek khawh le Pathian bia relnak ah thazaang pek khawhnak te zong kha anmah kut ah kan chiah chih lai i thlacam tik zongah anmah nih a sia a rem an ti in a kan hruai te lai ti kha hun langhter chih ta ka duh. Atu cu ram hruaitu hna thong a tlami hna ca i thlacamnak si lai i cu kong ah cun Reverend Ca Kan nih a kan hruai lai. Khrih thisen in tlanhmi zumtu unau nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Nihin ni ah hruaitu nih ṭuanvo pek ka si bantukin kan ram thil sining hi chim len a hau ti lo. Kan a kan hruaitu kan ram pumpi ruahnak hal awkah kan ram chungah hin minung pakhat kan ngei i cucu Daw Aung San Suu Kyi a si. Kan zapi nih kan hngalh. Amah thawk in kan president U Win Myint cu khawh cun a dang vialte nihin ni ah hri le hreng ruangah chungkhar sinah um loin a dang in an hrem an hrenmi hna an tlaihmi hna Laiholh in kan chim si cun a dang an chiahmi hna an dihlak caah thlacamnak kha kan ngei hmasa lai. Baibal Cathiang ka rel lai i tlawmpal tein kan i tinhmi kha tawi tein vun fianternak ka vun ngei te lai. Nahum dal khat cang sarihnak Bawipa cu a ṭha, harnak caan ah amah aa bochanmi hna caah cun Bawipa cu a fekmi himnak a si. Amah nih kan ka chan seh ti a duhmi paoh cu a zohkhenh hna lai. Maka dal hra cang 40 le cang hnih. Cucaah Jesuh cu sorry cucaah Jesuh nih an dihlak in a auh hna i vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh hna. Hruaitu hna nih an hruaimi hna cu a uk in an uk hna. A pathumnak. Luka thawngṭha dal ruk caang 40 le caang thumnak in ka rel lai. A ngan a dammi thingkung nih theichia a tlai lo. Thingkung ṭhalo zong nih thei ṭha a tlai ve lo. Thingkung paohpaoh cu a theitlai in hngalh khawh an si. Hlingbur in thei nan lo bal lo. Theihmung bur in mitsur thei nan lo bal fawn lo. Miṭha nih a lung chung i thil ṭha a khonmi chung khan ṭhatnak a chuahter. Miṭhalo nih a lung chung i thil ṭhalo a khonmi chung khan chiatnak a chuahter. Zeicahtiah mi nih a kaa in a chimmi hi a lung chung i a khatmi kha a si tiah a ti. Nihin chun ah hin hika i a rami vialte zoh tikah hin ngakchia humhru zei hngal lomi nan um lo. Cucaah cun ka hna ngam taktak. 1988 kum, 90 kum hrawng in ti ko sih. Kha nupi lei i chuakmi kan fa nau kan tu le hna nih cun thil sining hi a tuanbia a relmi lawng nih khin an hei hmuh lai i a sining taktak hi anmah pum nih a ton lo caah an hngal tuk lai lo tiah ka zumh. Kha lio caan ah kannih cu Takatu University kan ti lai cu kan rak kai lio caan a si. Thil sining hi kan mit nih a hmuh, kan chan nih a ton, kan sining nih a tuar i kan tonmi vialte hi he nizan timi khi si ko i a philh in philh awk a ṭha lomi si. Cu vialte cu zeimawzat caan tlawmpal kum nga ruk kha aw hi vialte hi kan kaltak cang te lai tiah kan ti lio caan ah a liamcia vialte kan chak ciami cil kha hranhram in vun liahter ṭhan ding dirhmun ah kan dir tikah hin thil hi a si a si thiam lo a hngalmi nih cun cucaah cun Bible ca i kan hmuhmi hi kan i bochan. Zeicahtiah amah aa bochan i ka khamh seh tiah a aumi hna ca cun kan Bawipa hi zeitik hmanh ah hnu a kan chit lomi Pathian a si caah Nahum chung i kan hmuh bantukin Pathian hi kan fuhnak le kan panhnak hi si. Ni ni caan hi ka hmun ah hin Khrihfabu pakhat lawng kan si lo. Hakha pi te i Pathian sin i nun ai ap ding ca in a rami lawngte kan si. Kan rel ṭhanmi Cathiang kha vun ruat ta ṭhan hmanh usih law Marka thawngṭha chung i a chimmi kha vawlei uktu hna nih hin vawlei minung hi a lal in an lal hnawh hna i hruaitu nih hin a uk in an uk hna. Cu vialte cu kan i hlikphuak ve cang lai kan ti lio ah atu ah cu dirhmun ah dir ṭhan ding kan si tikah hin a si kho lo. Pathian dah ti lo nih cun hi thil hi a tuah khotu ding a um ti lo ti kha fiang tein kan i fian caah hika hmun ah kan phaknak hi a si. Cucaah cun thingkung le a theitlai kha Luka thawngṭha fiang tein kan hngalh. Zeitluk hmanh in bia hi a cutin a si lai, khatin a si lai ti hna sehlaw an kuang kan hngalh cang. A kuang kan hngalh ahcun a tlai dingmi cu kan mit nih fiang tein a hmuh cang. Cucu ahohmanh nih kan cohlan khawh lomi thil a si caah hi thil vialte a ti khotu kannih cu hriam kan ngei lo, nam kan ngei lo, thazaang kan ngei lo. Kan ngeihmi cu sertu Pathian lawnglawng hi a si caah kannih kan ngeihmi kan Pathian sin i thlacam dah ti lo hi khoika hmanh ah thazaang kan laknak um lo. Kan dihlak tein hmunkhat te ah kan au a si ahcun Pathian nih a hna a kan chit lai, a kan theih lai. Hi thil vialte hnulei ah a kan kirpitu hna dingmi vialte hi kan kal ta lai i kan i ruahchanmi chan ṭha, chan duhnung ah luh khawhnak dingah Pathian sinah au dingin atu ah hin kan i sawmnak hi a si. A pakhatnak ah Aung San Suu Kyi thawk in Tamara Win Min in a dihlak te hri le hreng in ka dang ah hmun dang ah chungkhur khar sin a si lomi ah an chiahmi hna an dihlak te caah thla kan cam lai. Cuticun a dotdot in hruaitu nih an kan hruai lai i thil dang vialte zong kha tling khitkhet in thla kan cam lai. Thla kan cam tikah kanmah le kan seremnak in a duhmi nih dir buin, a duhmi nih khuk i bil buin, a duhmi nih nan aw a than khawh chung thang in, a duhmi nih serem tein din te zong nan cam lai i a donghnak bik amen kan i hrawm hna lai ti kha kei keimah dirhmun in khun in hruai hna ka duh. Cucaah cun atu thawk in kan Pi Daw Aung San Suu Kyi thawk in kan President U Win Myint thawk in an tlaihmi vialte hna hmun dang ka dang i an chiahmi vialte hna kanmah Hakha zongah an i tel liangluang ko. Cucaah cu Kawlram pumpuluk chung i tlaihkhihmi vialte hna caah kanmah le kan serem ning cio in thla kan cam lai i a dongh a hmanung bik a donghnak amen kan i hrawm te hna lai ti kha nan sinah phuan ka duhmi a si. Kan dihlak thlacam ding kan sawm hna. A lianngan Amen. Kan dihlak thinlung cungah a thar in kan hngalhter law Bawipa nangmah kan sinah kan in phuang hram ko. Thil ṭhalo vialte kan hlawt i Bawipa nangmah muisam, nangmah nangmah muithlam kan hmuhnak caah hi kan tonmi harsatnak vialte, lungretheihnak vialte, kan thilrit vialte hi Bawipa na cakam ah kan chiah. Nangmah nih lam kan hruai law kan um si ko. Kan nunnak caan a dih dong tiangin na kut thiang chungah a buin a kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawnglawng bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Lunglawmhnak tampi kan ngei, kan thlacamnak Pathian nih thei ko seh. Amen. Minung tampi nih hin kan dirhmun kan hngalh dih cang. Democracy timi hi zeidah a si tiah kan fiang dih cang. Kanmah ngakchia mino do dirhmun kan chim si ahcun 2010 in tu 2021 kan phan i kum hra kum 11 chungah ral kan hlang. Kan zalen ning le kan hnangamnak van ruat hmanh u. Khual kan tlawm hmanh ah hmatpungtin kan a haumi dirhmun ah kan dir ti lo. Hmatpungtin umnak a hngal lomi hmanh tampi kan um kho men kan hmaika ṭhumi chung zongah hin. Sihmanhsehlaw uknak ṭhalo kan ti lai. Ralkap nih nawl a kan ngeih ṭhan tikah nizan hna in cun mi inn zongah riah awk a ṭha ti lo. Khual zong tlawn awk a ṭha ti lo. Esin hna ṭan ṭhan hau ti bantuk a cang thluahmah colh. Cucaah cun zei hi dah mipi nih kan herh taktak i kan dihlak nih hin kan duhmi uknak a si ti kha kan fiang chin thluahmah cang. Cucaah cun atu caan cu democracy taktak kan ram ah a len khawh nakhnga ding caah thlacamnak si lai i democracy dik hmaanmi kan hmuh khawh nakhnga ding caah Pathian sin kan halnak si lai i cu kong he pehtlai in Pastor Van Sui Thang Zion Baptist Church a kan hruai lai i amah nih a ṭha le na ti ning in siaherhnak bia te ngeih zong si le chimnak le cathiang relnak zong kha a ṭha lam ti ning in caan a kan hmannak si rih lai. Caan ṭha, caan sunglawi ka hmuh caah kaa lawm tuk. Caan ṭha caan rem a kan sersiam piaktu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. I Baibal ca pakhat hnih te ka hun rel lai i a tawinak tein chim ka duhmi te kha thlacam ding zong ka hun chim lai i hmunkhat tein thla kan cam te hna lai. January ni 19 ah khan zung rianṭuantu kan zapi tein pumhnak kan ngei i cu ahcun devotion hruaitu ka si i ka thinlung chungah chuak ngaingaimi cu ṭahnak hla si ee tiah ka ti hna i cu ṭahnak hla he aa pehtlaimi Baibal ca cu ka rel i rianṭuan hawi sinah cun sau nawn te ka zai i tuzan lei caan zongah hin cu Baibal ca te siseh cun Salm chung i ka duhmi te ka hun rel ta lai i cu dih in cun thlacam ding tete ka siaherhmi kha ka hun chim te lai. Ṭahnak hla dal thum cang 22 in ka rel lai. Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. A zaangfahnak zong a cat lai lo. Zingfa tein an thar lengmang. Zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran. Ka ngeihmi dihlak cu Bawipa hi a si ko, ka ti. Cucaah amah cu lungsau in ka ngan ko. Cun caang Caang 40nak tein khan ka hun rel ta ṭhan lai. Kannih nih kan lam kha zoh ṭhan hna u si law, hneksak hna u si law, Bawipa sinah kir ṭhan u sih. Kannih nih kan kut lawng kha si loin kan lung tu kha vancung Pathian sinah hler hna u sih. Kan relmi, kan theihmi Baibal Cathiang Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tlanhnak hla cauk hi BC 586 i Jerusalem khua a rawh cikcek i Israel mi hna, Judah mi hna harnak, ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, ṭamhalnak, A fak taktak an inn an tuar lio ah khuaci mui in an um lio ah ṭialmi cauk a si tiah an ti. A cheukhat Baibal ca hna ahcun Jeremiah ṭahnak hla ti zongin an timi si i Jeremiah nih a miphun rawhralnak le sifahnak le aihramnak an ton ding an tonmi vialte chungah a lungfahnak a ṭahnak a si ti zongin an timi a si i cu hlanpi in Jerusalem mi hna, Judah mi hna nih Pathian duhnak kha mertak in anmah duhnak zawn lawngte duhfahnak, hapkauhnak, mah zawn lawng ruahnak, cun a phunphun in sualnak, palhnak an tuah ruangah Pathian nih profet hmangin hi lam hin nan kir lo si ahcun keimah sinah nan i mer lo si ahcun harnak chung ngaihchiatnak chungah nan tla lai ti kha ralrin peknak zong tampi um i cucaah cun Jeremiah hna cu a ṭapmi profet tiah an timi a si. Cu vialte a ṭahnak Jerusalem khua cungah zeitluk in dah harnak a tlun, miphun dang nih zeitluk in dah an cil an naan hna, an nungak hna kha an tlaihhrem hna, cun an khua chung lila a phunphun in ningcang loin duhmi paoh an tuah i sal ah an tlaih hna i mi ṭhawng ṭha deuh, mi pumrua ṭha deuh vialte Babylon siangpahrang pa nih sal ah kalpi dih hna vialte kha nan theih dih. Cu vialte harnak chung an um lio ah an ṭah hramnak kha a si. Sinatein hika zawn te ah pakhat te ṭahnak hla nih a langhtermi cu cu chung kan um lio zongah kan Pathian cu zumh awk tlak Pathian a si, bochan awk tlak Pathian a si ti kha hika zawn hin a langhter. Cu bantuk ngaihchiatnak khuaci mui mitthli tla i kan um lio caan ah ni cu amah kel tein a chuak i amah tlak ah a tla ṭhan i zan ah thlapa a chuak ṭhan i nikhua tikcu caan cu anmah kel tein an kal i Pathian rianṭuannak i a tlolh bal lo. Pathian zumh awk tlak kan cung a sinak hi zeitik hmanh ah a pel bal lo. Kan sinah a um i kanmah zuanhnawh dingah, kanmah chanh dingah, kanmah bawmh dingah Pathian hi zumhtlak tein rian a ṭuan zungzal ko ti kha ṭahnak hla nih a langhtermi si. Cucu thla kan camnak ah philh lo tein Pathian nih a kan umpi ko. Pathian rianṭuannak hi a dong a cat lo. Pathian nih zumhtlak tein rian a ṭuan zungzalmi Pathian a si ko ti kha kan philh lo dingah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah a chimmi cu kan lam ṭhalonak kha kan lam hna kha zoh ṭhan hna u sih law hneksak hna u sih law Bawipa Pathian sinah kir hna u sih law a ti. Hi bantuk thil kan ton hna hi Pathian nih amah sin kir dingin a kan kawh auhnak a si kho ko. Uknak ṭha zalong in kan um tikah Pathian philh in duhtawk in mah zalonnak le mah miaknak le hapkawhnak le a phunphun in kan umnak vialte chungin Pathian nih a kan kawh auhnak a si kho ko. Cu bantuk kan lam hna kha zoh ṭhan u si law, ruat ṭhan u si law, hneksak ṭhan hna u si law, Pathian sinah kir ṭhan hna u sih tiah a kan sawmmi te kha a si. Cun nihin ni ah hin kan kut lawng kha si loin a ti. Kan thinlung kha Bawipa Pathian sinah hler hna u sih law a ti. Nihin ah hin kan kut lawng hler a za lo. Kan thinlung hrimhrim kha Bawipa Pathian sinah kan hler caan, kan kir ṭhan taktak caan kha a phan ti kha hi ṭahnak hla nih a kan sawmmi a si. Salm 30nak te kha ka hun rel ta lai. Salm 30nak caang nganak. Zan ah mitthli tlaknak um hmanh sehlaw zinglei ah cun lawmhnak a ra ṭhan ve. Nihin ni ah hin zan ah thinphang in kan um. Zan ah hngilh ngam loin kan um. Kan ning a ṭih, kan thin a phang. Hi cu bantuk zan ah mitthli tlaknak, ngaihchiatnak um hmanh sehlaw zinglei ahcun lawmhnak a ra ṭhan ve a ti. Kannih kan i ruahchanmi cu khua a dei te lai i chun ni kan phan ṭhan te lai ti kha a si. Cucaah cun Khrihfa kan zumhnak, kan ruahchannak hi zan mui chung lawngah chiah si loin khua a dei ṭhan te ko lai timi zumhnak, ruahchannak he kar kan hlan a hau ti kha hi Salm caṭialtu nih a kan sawmmi a si. Hi atu caan ah hin zaukphung tling kan ngeih khawh nakhnga ding caah thlacamnak caan a si i zaukphung tling lawng hmanh si loin federal democracy mah tein i uk le mah tein i tawlrelnak nawl kan ngeih khawh nakhnga ding caah thla kan cam dingmi a si. Cu lei hoih tein cun atu caan ah hin thla kan cam hna lai. Khrihfa kan nunnak ah a muru taktak tiah kan pale nih a kan chimh zungzalmi cu dawtnak a si tiah an ti. Cucaah cun dothlennak kan tuahmi kan kalmi lam zongah hin volhpamhnak le chiatserhnak bia zeitik hmanh ah kan hmang hna lai lo. A kan cawnpiakmi cu chiatserhnak bia kha chim si loin thluachuahnak tu pe hna u tiah a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun dawtnak hram a bunhmi thluachuah peknak he kan kaa khan dingmi kan dohnak kan kalnak ah hin kal i zuam hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. I zan ah kheng kan tum hna i kei zong ka tum ve ko. I kheng kan tum ah khin nuam ngai in le hlawk ko ngai in le cun mi mi cungah chiat ko hna seh ti phun lungput si loin Kheng kan tum tikah khin kan tum pah bu tein kan tum chung vialte khi thlacam hna usih ti ka duh. Thlacam pah bu tein tum i kan Kawlram aa thlennak hnga ding caah federal democracy tling kan hmuhnak hnga ding caah timi thlacam pah tein mitchit zong in tum hna usih law cucu kan Khrihfami i kan langhtermi nunzia aa dawhmi a si hnga ti kha vun chim ta ka duhmi si. Cuticun federal democracy tling kan hmuh khawhnak hnga ding caah a biapi ngaingaimi cu NCA tiah rian an ṭuannak lam in kan pale nih ralkap he an i chawnhnak ah siseh, cun CNF kan pale nih kum 30 leng an khel cang i cu kan pale hruaitu vialte hna ca zongah thla kan cam chih hna lai. Cun hi uknak phung kan ngeih khawhnak hnga ding caah kan i cawnpiak ning le nun kan thiam khawhnak hnga ding caah Pathian Thlarau fimchimhnak kan hal hna lai. Cun cu uknak phung kan ngeih khawhnak hnga ding caah ramkip in bawmchantu vialte hna caah thla kan cam hna lai. UN ca zongah thla kan cam lai i UN zong nih a ṭha bik lam in bawmhnak le tlangtlaknak a kan ngeih khawhnak hnga ding ca zongah thla kan cam lai. Ramkhel rian a ṭuanmi kan pale vialte ramkhel lei ah min aa pe i kan MP vialte an caah thla kan cam hna lai. Kanmah le kan siarem ning tein hmunhma kan la lai, thla kan cam lai i donghnak keimah nih ka tuah te lai. Thla cam ti hna usih. Kan Pathian Bawipa van lei caan te ah hin Bawipa kan Pathian nangmah nih na kan cawnpiak mi lam chung tein Bawipa zauk phung federal democracy lamtling kan khua kan ram ah kan ngeih khawhnak hnga ding caah Pathian na sinah thla kan cam. Nangmah nih na kan duhpiak mi uknak phung a si ti zong. A nungmi Pathian Bawipa, kan khua kan ram ah zauk phungtling kan ngeih khawh nakhnga ding caah tiin kan zapi tein kan aunak le na hmaika kan kunnak vialte hi nangmah kut ṭhawng chungah nangmah kut thiang chungah kan in chanh ko. Pathian thazaang ṭhawnnak hriamnam kan ngei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nangmah kan in bochan. Nangmah nih Bawipa kan duhnak vialte kan herhnak vialte hi kan cohlang hram law rianṭuantu vialte thinlung nunnak chungah rianṭuan law nangmah nih thlaw kan chuahpiak hram ko sawh tiah Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Lawmhnak tampi kan ngei. Atu caan cu thlacam kha kan hun peh ta rih ko lai. A dot thumnak i thla kan cam dingmi cu kan hngalh cio dih bantukin vawleicung ramkip kan zoh a si ahcun uknak ṭhalo ramchungmi nih duh lomi hruaitu an chuah paoh ahhin duhlonak langhter lengmang kha a si cio ko. Khoika hmun paoh ah sihmanhsehlaw cu langhternak cungah cun a cheu cozah cu dai tein kar an hlang i duhlonak langhtermi hna he a ṭha bik in pehtlaihnak an ngei kho tawn. Sihmanhsehlaw cheu cu duhlonak an langhter tikah hruhrum hranghrang in thisen luannak tiang le cun hrem le tuk le thah le thongthlak tiang zong an phan kho tawn. Cucaah zei si hmanh zongah tutan ah hin kan rampi rianṭuannak le cawlcanghnak ah hin a dik a hmaan rua lo, a sinit a dik lo, a hmaan lo ti ruah ah a phunphun in cawlcangh a si i atu ah hin duhlonak langhternak a si. A zei a si hmanh zongah duhlonak kan langhternak kong ah hin hriamnam lei in kan himnak ding caah asiloah tuk le thahnak thisen luannak um lonak ding caah tlamtling tein dai tein kawhol cun a cian phet daw ni si loin a cian phet daw ni si loin a cian le phet daw ni in kai kan hlan thiam ve nak ding ca le cu bantuk lam zawhmi lei le duhdah a langhtermi lei zong nih a ciam le phet daw ni in kan cawlcangh bantukin cozah hna zong nih a ciam le phet daw ni in thithruai le khuakhan rian thiamnak ding caah thlacamnak khi a si hnga i cu kong he pehtlai in biaser tete a si ah cu kong he pehtlai Pathian rian te a si ah chimphuannak a si lai i cu thlacamnak kong ah kan hruaitu ding cu CCU in kan Vice President a simi Dr. Siang Zi nih a kan hruai lai. Caan ṭha ka hmuh caah Pathian a min ka thangṭhat. Tuchun ah tampi chim hau ti lo kan ram thil sining kong kan theih dih ciomi si. Thla nan rak cam cio hrimhrim la ti zong zumhnak kan nei. I tuchun ah thazaang lak ti dingah Bible ka hon rel ta lai. Salm 86 nak cang ruk in cang hra. Bawipa, ka thlacam cu ka ngaihpiak law, nangmah bochan, nangmah bawmh hal in ka aunak hi ka theihpiak tuah. Ka thlacamnak kha na ka leh tawn caah harnak caan ah nangmah kha kan auh lengmang. Bawipa, nangmah bantuk Pathian dang ahohmanh an um lo. Nangmah tuahmi bantuk a tuah khomi pakhat hmanh an um lo. Nangmah nih na sermi miphun vialte hi an chuak lai i na hmaiah an kun lai. Na lianngannak kha an thangṭhat lai. Zeicahtiah Pathian nangmah lawng hi a ṭhawngmi na si. Nangmah lawnglawng hi khuaruahhar a tuah khotu na si. Bawipa nih kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak ko seh. Salm caṭialtu pa nih harsatnak hi a um lio caan ah Pathian a auhnak Baibal cacang a si ti kha kan dihlak tein kan theih cangmi a si. Ka thlacamnak hi na ka leh tawn caah harnak caan i ka um tik paoh ah kan auh lengmang tiah a ti. Tuchun ah harnak i kan um lio caan theng ah kan auh lengmang cu kan thlacam a kan let tawntu Pathian a si caah a si. Kan thlacam a kan let tawntu Pathian hi a ṭhawngmi Pathian, a lian a nganmi Pathian, zeizong thil a tuah khotu Pathian a si caah kan aunak hi a kan theihpiak hrimhrim ti zong kha tuchun ah kan zumh i kan au hnawhchan zong kha a si. Biakam hlun ah kan zoh a si ahcun Leviticus 24 pakul ah kan zoh a si ahcun ha caah ha ve, mit caah mit ve ti kha a um. Sihmanhsehlaw Biakam Thar chan kan phak tikah Matthai tel nganak kan zoh ahcun Bawi Jesuh nih an hremtu hna kha thla va campiak hna u a kan ti. Tuchun ah a kan hremtu hi thla kan campiak hna lai. Lung bantukin a hak cangmi thinlung tisa bantukin a nemter khotu Pathian a si. Cucaah cun kan dihlak in thla kan cam a si ahcun kan thlacamnak hi Pathian nih ngaih loin a um hrimhrim lai lo ti kha zumhnak kan nei i nan zumh ciomi a si caah hika hmun ah nan rak rat cionak kha a si. Kan Pathian cu a ṭhawngmi Pathian a si. Teinak neitu Pathian zong a si. Cucaah cun kannih nih kan hriamnam ṭha bik cu kan khup hi siseh law kan hriamnam ṭha bik cu Pathian hmai ah kan ban kan hlermi hi siseh law kan hriamnam ṭha bik cu kan thinlung kan bukmi hi siseh law kan hriamnam ṭha bik cu kan mitthli hi si ko seh ti kha tuchun ah sawm kan duh ṭhanmi hna a si. Kan ram caah thla kan cam ṭhan hna lai. Kan ram atu bantukin thil a can tikah ngaihchia lungkuai in kan um cio lio caan ah kan dirhmun kan langhternak hi a phunphun in a um cio. Hi lio caan ah daihnak lam a kawlmi kan si bantukin a karlak ah chun ah kan fanu kan fapa hna nih an duhnak an dirhmun an langhter lio ah nu le pa vialte hna thlacamnak in kan duhnak in langhter ve hna usih. Pathian sinah au lengmang ṭhan rih ko hna usih ti kha hika hmun in sawm ṭhan kan duh hna. Kan kan ram ah atu bantukin thil a can tikah hin kan him lo ti kha kan dihlak tein kan theih dihmi a si. Cucaah cun atu bantuk caan lio ah hin thisen luannak a um hinnak hnga lo fakpin thla kan cam hna lai. Khondennak a um hinnak hnga lo fakpin thla kan cam hna lai. Dai tein mipi nih teinak kan hmuh tiang thla kan cam hna lai. Thla kan cam lengmang hna lai ti kha hika hmun in sawm ṭhan kan duh hna. Kan sarem ning tein thla kan cam hna lai. A diar kho tawk kan diar lai. Khup ai bil kho tawk khup kan i bil lai. Pathian sinah thla kan cam hna lai. Kan i bat ahcun thla cam hna usih. Bawipa kan Pathian Bawipa nangmah. kan aunak aw hi kan theih piak hram ko. Salm caṭialtu pa nih cun tlang khi ka hei cuan hna i khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh ding cu Bawipa nangmah sinin a si i van le vawlei sertu nangmah sinin a si ti kha fiang tein kan hngalh caah tuni ah bawmhnak hal in thla kan cam kan aunak aw Bawipa kan theih piak hram ko. Bawipa kan Pathian, tuzan lei ah na fale hna nih kan thinlung kan pum i kan thlacamnak vialte hi na sinah phan seh law Bawipa kan ram damnak ah siter hram ko tiah thla kan cam. Bawipa na Cathiang chung kan hmuh bantukin ka min in pahnih pathum nan i pumhnak hmun ah keimah nih kan umpi hna i vancung i ummi kan Pa nih nan thlacamnak kha an theihpiak hna lai kan ti bantukin zanlei caan i kan thlacamnak vialte Bawipa na sin a phan ti kan zumh ca kan hna ngam. Lunglawmhnak chim buin kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Lawmhnak tampi kan ngei. Kan zapi te kan bat deuh sual lai ca van kir ṭhan rih ko hna sih law Khrihfa le bu 192 kha kan hun sa ṭhan ta hna lai i a dih in thlacamnak kan hun pe ṭhan te lai. Khrihfa ralkap mi hna Bawi Jesuh bochan in thawngṭha bia a thiam bik au cio u. Ralkap mi hna Bawi Jesuh bochan in thawngṭha bia a thiam bik au cio u. Raldohnak le ngaihchiatnak rili bang lian ko hmanhseh. Bang lian ko. Jesuh thawngin hodah a kan tei hnga? A kan tei hnga? Fek tein dir u sih, teinak tiang kal chin lengmang u sih. Bawi ralkap ṭha kan si, bia kan bang bantukin teinak sui luchin kan hmu cio lai. Jesuh Khrih bochan in Rulhreu ral do u sih. Nan ngun nam hler u law hmai ah kal u. Bawi Jesuh nih nan hmai ah ka dir zungzal lai a ti. A biakam bantukin kan tei theo lai. Vawlei ngaihchiatnak le sifah kan lonh tikah vancung khua kan hawi dawtmi hna he dong loin Pathian thangṭhatnak hla kan sa zungzal lai. Ngaihchiat sifah rethei um ti lai lo. An ṭhu hna lai, an ṭhu hna lai kan lawm. Zumtu kan i miatnak kan van a ṭhatnak cu zeitluk i lungrethei kan um hmanh zongah hin Pathian nih a kan umpi, Pathian hi kan lungpi bantuk kan himnak a si ti kan hngalhnak le lungretheih le vansang aa bu zong in Pathian kan thangṭhatnak nih lawmhnak a kan pek khawhmi hi zumtu kan vanṭhatnak a si. Cucaah cun hmailei caan hmanh zongah hin atu bantuk i kan lungretheihnak hi Pathian nih a kan lakpiak i kan thilri a kan ṭhumhpiak ko ti hngalhnak ding ca hin voi tampi hmanh nifatin hmanh hi atu bantuk thlacamnak ngeih zong khi a hau ko rua ti hna ka ruat ve i cucu kan thinlung te zong in a bu deuh in kan um tikah kanmah kanmah zong thazaang kan i pe ve i kan i ton deuh tik zongah hi kan thinlung i thilrit mi vialte zong khi kan ṭhumh bantuk a can tawn caah khan hmailei caan i thlacamnak um paoh zongah thatho lungtho tein i tel lengmang ding kha hika hmun in van sawm chih kan duh ta mi hna a si. Thlacamnak kan hun pe ṭhan ta lai i nan hngalh cio bantukin atu kan uknak ruangah le nawlngeitu hna nih dik hmaan lo ningin nawlngeihnak an hun lak tikah mi zapi te duhlonak lam kan zawh lawng si loin kan ṭhan pawl hrim hna zong nih an ruahmi cu kei a si lomi cozah tang ah cun rian kan ṭuan kho lo. Phung ning a si lomi hruaitu hna tangah cun kan rian kan pehzulh kho lo tiin an nawl ngaih lonak langhternak ding caah CDM kan ti lengmangmi Civil Disobedience Movement kha tuah a si. A sullam cu Wanṭhan pawl nih zung an kai lomi a ruang cu anmah pawl ṭhithruainak tangah le kan hruaitu le kan upa le an si lem lo caah anmah nawl pekmi hi zulh a hau lo, ngaih a hau lo timi ruahnak kha si i cucu CDM kan ti lengmangmi zong kha si. Cucaah cu ruahnak le cu thil ruang ah cun a cheu cu vuanṭhan pawl tlaihkhih an tong. A cheu cu vuanṭhan pawl lungretheihnak he nunnak an hmang. A cheu cu sivang an um. Cu vialte hna an caah thlacamnak kha si lai i hnangam lungdaihnak an hmuhnak ding caah siseh, ralṭha tein an kar an lamthluan ah kar an hlan khawhnak ding caah siseh, thlacamnak kha si lai i cu kong he pehtlai in biaserh tete si zongah le cawlcanghnak kong si zong theih hngalh theihter a herh ti ruahmi te zong kha chimnak si lai i cu kong a kan hruaitu ding ahcun CCU in kan pastor zong si i kan lecturer zong simi Abednego nih a kan hruai lai. Israel mi pawl Babylon sal ah an rak taan lioah Babylon tiva kam te ah khan an ṭhu i Israel Jerusalem biakinn a umnak lei ah khan an hoih i an ṭap i cuticun Pathian sinah bawmhnak thla an rak cam tawn. Cu lio i an zumhnak cu zeidah si tiah cun Aw a kan chanhtu kan Pathian hi Jerusalem biakinn ah a tang ta. Atu sal kan tannak hmunhma ah kan Pathian a um ti lo. Kan Pathian kan ngai tuk ee tiah ṭahnak hla, ngaihnak hla an rak sa tawn. Sihmanhsehlaw an theih lomi le an tep lomi cu kan biak kan Pathian hi biakinn chung lawngah si loin kan sining dik taktak te ah kan umpi khotu Pathian a si. Sal an tan lio zongah zaamtak lotu Pathian a si. An ngaihchiatnak a hrawmpitu Pathian a si. Nihin ni ah uknak ṭhalo nih a rak kan phanh tikah Pathian nih a kan zaamtak lo. Pathian kan sinah a um. Pathian nih a kan ṭanpi i Pathian nih lam a kan hruai ko lai. Hi chungah nang le kei Pathian umpinak ti kha a har a herh tuk lio caan a si. Cucaah nihin ni tuzan lei caan hika hmun ah a rak chuak khomi zumtu zultu nu le pa u le nau vialte nan cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Hi bantuk uknak ṭhalo kan sinah a phanh tikah hin kan doh khawh i kan tei khawhnak ding lam a tampi a um. A cheu ram ahcun meithal an i lak i an i kah i an i that. Cheukhat cu nam an i lak i an i that, sihmanhsehlaw an tei kho lo. Sihmanhsehlaw tutan uknak ṭhalo kan tei khawh dingmi lam cu CDM a si. Cucu zeidah si tiah cun cozah zung a rian a ṭuanmi vialte nih zung an kai lo tikah uknak ṭhalopi a cawlcang kho ti lo. Cucaah hi bantuk cawlcanghnak te ah hin nu le pa hna zong nih kan si khawh tawk tein thlacam bu in vunṭhan pawl caah thlacam bu in le kan ngaihchiah te le kan thazaang tein bawmh i zuam cio ko hna u sih. Hi dang hi lei in lam kan ngei ti lo. Cucaah hin atu lio ah hin kan tih ko, kan phang ko. Sihmanhsehlaw cu bantuk tihphannak vialte a kan teipiaktu cu kan biak Pathian a si ko lai. Cucaah thawng rih ko usih, ralṭha rih ko usih law hi CDM cawlcanghnak te hi tha pe chin ko usih. CDM kan timi cu tunai kan pastor nih a chim cang bantukin cozah zung a kaimi paohpaoh zung an kai lo tikah hin cozah rianṭuannak a ngol. Cucaah uknak ṭhalo zong kha a ngol chih lai tinak kha a si. Cucaah hin kan pawngkam ah cozah rianṭuan pawl an um ahcun thazaang pe i zuam hna usih law thla zong kha campiak ko hna usih. Baibal ca chungah Daniel le a hawile pathum hna kha Babylon sorry sal ah an tan tikah khan a tlaitu pawl nih kha nannih cu zu le sa in i cat tuah u law thawng tuah u tiah an ti lioah nawl an rak ngai lo. Cu lawng si rih lo, milem bia tuah u tiah an ti lio zongah nawl an rak ngai lo. Zeiruangah Pathian a theimi, biatak a theimi nih cun biatak kha an ṭanh i a ṭha lomi, a chiakhami, biatak a si lomi kha an rak doh. Cucaah nihin ni nang le kei zong Jesuh Khrih kan zumh bu in Jesuh Khrih cawnpiaknak kha kan zulh ve. Cucaah Satan uknak pennak ṭhalo uknak ṭhalo vialte kha kan doh ve a hau. Nawl kan ngai lo a hau. Cucaah kan mipi zapi te caah thla kan campiak hna lai. Kawl holh te chikkhat te vunṭhan pawl caah bia ka van chim ta lai. ကျွန်တော်တို့ပြည်သူဝန်ထမ်းများကျွန်တော်တို့အခုချိန်မှာအရန်ခက်ခဲတယ်ဆိုတာသိပါတယ်။သို့တော်လည်းပဲပြည်သူဝန်ထမ်းတွေနဲ့အတူအသင်းတော်မိသားစုကလည်းအတူရပ်တည်ပေးတယ်ဆိုတော့ဘယ်တော့မှမမေ့ပါနဲ့။အမြဲတမ်းဆုတောင်းပေးပါတယ်။အမြဲတမ်းပြည်သူဝန်ထမ်းတွေအတွက်အမြဲတမ်းနောက်ကနေရပ်တည်ပေးပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဒီကနေပြောချင်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မကြောက်ကြပါနဲ့ကျွန်တော်တို့အဆုံးထိအိုင်တိုင်းသွားဖို့ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုခွန်အားပေးချင်တာဖြစ်ပါတယ်။အစီအချွန်ကန်စားပြီးတဲ့င်ဟီចွန်จังနကအိုင်တလမီ Pitu hun than vialte hna caah thla kan cam lai. Tunai bantuk in a dir khomi nih kan dir lai i a khuk aa bil khomi nih kan khuk kan i bil hna lai i zalong tein thla kan camṭi hna lai. သန့်ရှင်းသောဘုရားကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းတယ်ဒီကနေ့ဒီနေရာမှာဆုယုံကြတာဟာအမုန်းတရားတွေကိုရရှင်ဖျားအကြမ်းဖက်မှုတွေမပါတဲ့ကိုရရှင်အကြောင်းကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်ဒီနေရာမှာရောက်ရှိပြီးတော့ကိုရောထံ၌တောင်းလျှောက်ကြပါတယ်ကိုရောဖျားဟာခါမျိုး၌ရှိကြတဲ့ဝန်ထမ်းတွေအားလုံးတနိုင်ငံလုံးမှာရှိကြတဲ့ဝန်ထမ်းတွေအားလုံးအခုချိန်မှာစိတ်ရောကိုယ်ပါပင်ပန်းနေကြပါတယ်အကြောက်တရားနဲ့ပြည့်နေကြပါတယ်သူတို့ရဲ့နှလုံးသားမှာသူတို့ရဲ့ခန္ဓာမှာသူတို့ရဲ့ဝိညာဉ်မှာခွန်အားရှိစေဖို့အတွက်ကိုရောထံ၌တောင်းလျှောက်ပါတယ်ခွန်အားပေးသနာတော်မူပါလမ်းပြပေးတော်မူပါအကောင်းဆုံးသူတို့ကိုနှစ်သိမ့်ပေးသနာတော်မူပါဒါတင်မကသေးပဲကိုရရှင်ပြည်သူရဲအတွက်လည်းပရိယဆုတောင်းပေးလိုပါတယ်သူတို့လည်းအခုချိန်မှာစိတ်ပင်ပန်းကြပါတယ်ခန္ဓာပင်ပန်းကြပါတယ်ကိုရရှင်ဖျားပြည်သူတို့နဲ့အတူလက်တွဲပြီးတော့ကောင်းမွန်တဲ့ကိုရရှင်ဖျားနိုင်ငံတော်တည်ဆောက်နိုင်ဖို့အလို့ဟာလဲသူတို့ကိုလည်းကိုရရှင်ဖျားလမ်းပြသွန်သင်ပေးသနာတော်မူပါဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဆုတောင်းတန်ကိုကိုရရှင်နားမြောင်းပေးမိအကြောင်းသခင်ယေရှုနာမကိုအမည်ပြု၍ဆုတောင်းဆက်ကပ်အနံပါ၏အဖဖျားသခင်အာမင် Zaangfahnak tein tu hi kan ram kan dirhmun ruangah khan HCMF kan timi Hakha Khrihfabu dihlak pastor i hawikomhnak bu kha meeting an tuah i zeitindah kar kan hlan lai, zeitindah kan ṭhut kan dir lai, zumtu hna nih atu bantuk kan tonmi kong ah hin zeitindah kan cawl kan cang ve lai timi pawl bia an ceihmi le khua an khanmi a um i cucu kan zapi hmai ah theihter awk a tlak tiah an ruahmi um si ahcun le cun thawngthanh awk a ṭha ko tiah an ruahmi um si ahcun an hun kan thanh ta lai i cu a dih hnu ah khan item pakhat thlacam dingmi kan ngeih dih ṭhan caah anmah lei tu caan karlak ah caan kan van pek ta hna lai i a dih hnu ah khan thlacamnak pakhat a tang rihmi kan hun peh ṭhan te hna lai. Zei bantuk thil kan ton zongah kan lei a ṭang i a kan umpi zungzaltu le kan caah thil ṭha kham i teinak chungah lam a kan hruai zungzaltu kan Pathian a min a lian ngan chin ko seh. Nihin i hi bantuk i Bawipa hmai i kan ram thil sining kong i thla a cammi Pathian kut ah sining vialte a chanmi ram a dawmi miphun a dawmi Pathian a dawmi Pathian ṭihzahmi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A kanmah hi Hakha hin Hakha Christian Minister Fellowship tiah kan um i Kawl cun Hakha Khrian Dama Amu Ro Song Ya Phoi tiah kan ti. Cucu Khrihfabu i Hakha Khrihfabu vialte i pastor vialte kha hawikomhnak kan ngei. Ma cu chungah cun nihin hi hruaitu minung 15 kan um. Cu 15 lawng si loin Khrihfabu kip i lutlai vialte kha nihin hi kan auh hna i meeting kan tuahmi kha si. I tlawmpal tein keimah nih bia ka chim dih in keimah hi cucu rianṭuannak ahcun chairman ka si. Cu keimah nih a herhmi ka chim dih tikah kan secretary nih tlawmpal te information a herhmi zong rak chim ve lai i a dih tikah khan Reverend Dr. Henry Siang Kung nih thlacamnak ngei lai kanmah program kha cu tikhan caan tawi te kha si ko lai. A pakhatnak ah nihin i kan tonmi kan ram i thil a cangmi hi kan dihlak i ṭuanvo kan ngeihmi le kan dihlak he aa pehtlaimi si ti hi HCMF nih kan pommi si. Pastor te hi voi tampi ah Khrihfabu rian kan ṭuannak le Pathian rian kan ṭuannak ah party te hna i tel lo ding, dangdang ah politic ah luh lo ding, ṭha te ding fel tein Pathian bia chungah thlarau mi sinah kar hlan ding timi kha kan ngei. Sihmanhsehlaw nihin kan tonmi hi hi HCMF nih kan ruah tik i kan fehtermi cu politics lo vawlei kan ram kan miphun kan Kawlram ti he aa pehtlaimi si caah hi bantuk i aa telmi vialte hi pastor a si zongah pakhat hmanh kan ngeihmi phung nih a tlai lo ti kha cu kan chimmi ka si. Cucaah pastor zong zalong tein tel khawh dih si. Aho paoh kha i tel khawh dih si. Mi pakhat ca i rianṭuan si lo. Kan dihlak le kan ram ca i rianṭuan si ti kha cu kan dirhmun si. Cucaah kanmah zong mi cheukhat nih khan tampi nan rak chimmi um. Pastor te le Khrihfabu rian ṭuannak cawlcanghnak um lo tikah siaherhnak nih nan rak chimmi kha thil tampi um. Sihmanhsehlaw nihin ah hin Khrihfabu zong kan i ton tikah Baptist kan ti cun NBC nih dirhmun an chuahpi cu an chuahtermi cu hika hin CDC ah kan lu CDC nih zo i kan vun i ceih ṭhan tikah kan dihlak kan lungtlinnak si ti chuah usih kan ti HDA zong nih kan chuah ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in HCNF nih kan ṭhu i hi thil hi kan dihlak i kan ṭuanvo si tiah kan ti caah kan dirhmun zong ka Kawl holh in kan chuah ve. Kan nio cu statement chuah khan min thut um lomi kha min kan thut i kan pahnih kha nan thiam lo bia ma si tiah an kan ti. Kan thiam lo bia selaw a thu tu ho den si ti hngal rum na si ti kan duh caah si tiah kan ti min kan thut i thiam lo thiam kan i cuh. Cucu tiang khan kanmah nih rian kan ṭuan. Cun HCM i rianṭuantu vialte meeting kan tuah i kan chahmi um. Nihin ah hin kannih cu minung pumpak huat le minung pumpak ral kha kan rian si lo nain a hmaan lomi doh cu kan rian si ti kha cu kan dihlak nih kan pommi kha si. Cucaah cun nihin i thil tuahmi ralkap nih thil a tuahmi hi kan zoh ve tikah anmah lei kam in a hmaan an i tinak tampi um lai nain hi dirhmun kan zoh tikah hin zapi nih kan kalpimi Baibal ca chung zong ah hin uktu kha nan upat hna lai, Bawipa nih a thimmi si tiah a timi kha kannih kan co kan cohlanmi cu zapi nih lungtling te kan thimmi kha Bawipa thimmi si tiah kan ruah. Cucu dirhmun cun kan ruah caah nihin i tonmi thil kong ah hin zei bantuk thil si zong kanmah zong nih hin kan sining cio in rian kan ṭuan ve lai tiah kan ti i bia kan chahmi um cu bia kan chahmi ahcun tahchunhnak ah atu i uknak a lami an bawi zik nih bia chim tikah i pum khawh si hei ti bantuk dengmang zong khan an theih lai. Biaknak dangdang biaknak le a dangdang biaknak zong nih inn le lo kong zong ah zalong tein kan in pek hna lai ti bantuk zong khan chim. Kha lio ah ṭha tein bia kan chah i Khrihfabu kip ah ni nan i thanh dih lai tiah kan timi cu pumh lo hi a luan ciami cozah nih an khammi si lo, zawtnak nih khammi si. Cucaah cun nihin ah ralkap nih onnak nawl ngei lo. Cucaah cun kan i pum hlei lai lo. Cun a pahnihnak ah biaknak he aa pehtlaimi vialte tahchunhnak ah license si cun a luan cia caan in an tuah ciami um cun process i tuahmi kha cu phundang si. Nihin i tu bantuk caan ah hin caan ṭha la in ahohmanh tuah lo ding ti kha cucu khatiang khan kanmah zong nih kan dirhmun kha kan langhter ve. Cutiang khan rian kan ṭuan ve ti zong kha cu ka hin kan dirhmun kha tlawmpal tein ka langhtermi kha si. Hi hmailei zongah cucu chungah cun kan dihlak hi caan kan hmang lai, a herh ning in meeting kan tuah lai, a herh ning kan ṭhu kan dir lai ti kha kan biachahnak a si. Dangdang zong kan chim ṭhan rih lai. Cun nihin ni ah hi bantuk i rian a ṭuanmi, hi bantuk i ram le miphun caah thazaang a chuahmi dihlak zong kha hnulei in thla kan in campiak hna i a herh ning i dir ve ding kha a zungzal i kan dirhmun si zong kha kan chimmi si. Cucaah cun thla kan cam, kan dir peng ve. A taktak ahcun nihin ni biaknak ti kan ti si cun biaknak ti kan ti si cun kan dihlak i Pathian fale kan si nain cu biaknak he a herh ning i bia aa ruah dingmi kha kanmah kan si. Cucu bia aa ruah dingmi peng kan simi zong kha cucu kanmah nih kan hngalh ko. Ka kha chungah sihmanhsehlaw kannih cu ka chim cang bantuk kan hriamnam hi meithal si lo, thisen a luantertu si lo, a ṭhawngmi Pathian bia dinnak, hmaannak, ralṭhatnak le thil ṭhalo hrawhnak kha cucu kan hriamnam si. Cucu dirhmun ahcun kanmah zong rian kan ṭuan ve ti kha hika hin kan langhtermi si. Thla kan in campiak hna nan dihlak cun hi rianṭuannak he hin kanmah zong nih HCMF zong nih bia kan chahmi um, bia kan chai ṭha tein Khrihfabu kip ah dirhmun kan lakmi um. Nihin ah hin CDM kan ti lai cozah rianṭuanmi zong tampi nihin ni chun i thil sining chung i nan cawlcanghnak kan hmuh. Hi kong he pehtlai in chaw le van seh, ṭhut-umnak in siseh, a herhmi bawmh ding um seh cun Khrihfabu nih kan inn kan lo kan chaw kan va tiang zong a herh ning in bawmh ding ti tiang zong kha ṭha tein bia kan chah. Cu tiang zong khan kan dihlak hi kan rak dir ve ti zong kha philh hlah u law. Nan hnulei hin tampi nih a naih te dirmi um lamhlatpi dirmi um sihmanhsehlaw kan dihlak hi hmaisuang i kan kan cio nak kha kan dihlak kan philh lai lo. Kan tuan ning cio kha kan philh lai lo ti zong kai ka hin kan langhter. I cucaah nihin ah hin tampi ka chim caan ka lak tuk lai caah nihin biachahnak kan ngeimi ah thaizing zapi duhlonak langhter tik zongah pastor zong kha i tel ve ding ti kha Cucu kan dihlak in thazaang chuah ve ding zong kha cucu kan dihlak i kan thlacamnak si. Hi ni hin kan dihlak lungtling tein HCF FIO in chairman nih chim ding i kan dihlak lungtlin mi cu pakhat um cu zeidah si kan cun Khrihfa kan si caah kan duh lomi kan langhter tikah i dawh tein kan bia zong aa dawhmi te kan muihmai le kan cawlcangh ning zong aa dawhmi te siseh ti kha biachahmi kan ngei. Cucu chungah cun bia kan chim tikah holh kan rel tikah kan dir kan ṭhut tikah Pathian fale an si. A nungmi Pathian aa bochan i dinnak hmaannak he Pathian min in annih cu zeihmanh a ralṭha ten dignity a ngeimi an si ti hngalh khawh tiang in kan biachim siseh ti kan fa kan nau dihlak cung zongah bia kan in cah hna. Cucu kan dihlak philh hlah usih law kan catial kan langhtermi thil vialte cungah a zeizei ti ka chim lai lo maw? Aa daw lomi, a ṭha lomi, cun mi pakhat i rianṭuannak hi ka huat taktak. Tahchunhnak ah mi pakhat i company an tuah tikah cu company cu ka huat taktak. Sihmanhsehlaw a company i a minung kha pumpak i a hua i an cungah ṭhatlonak a tuah ding kan si lo. A dihlak kha a ṭhami aa thlen khawhnak ding caah aa telmi vialte na thlennak ding caah biadawh biaṭha chim ding kan si ti kha cu zong cu kan dihlak i kan dirhmun ka si. Cu bantukin pastor te le upa zong atu lio caan ah ralrin kanmah in chim kan duhmi cu biachok vak kan ti lai cu theihfian setsai lomi bia, hngalh lomi bia, mi pakhat kongah cun organization pakhat kongah kha bantuk chim lo tein kanmah i kan fianmi le kan mit nih a hmuhmi te tu kha aa dawh a ṭha bik in kan dihlak chim hna usih law cucu a kan funtomtu unity si lai ti kha kan zumh. Cu ti lo ahcun tulio caan ah hin bia pakhat tete a hung chuak bak mi tampi um. Pastor pakhat nih ṭha te bia chim ko i aa tel ve ko i rian a ṭuan ko mi kha a biachim duh lo ruangah pakhat nih khan cutin anih cutin a si tiah timi kha pastor cung i pumpak i ti ti bantuk hna zong kha Satan rianṭuannak tampi um kho mu. Kha vialte zong um kho dih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam nanmah le nanmah kar zongah cu bantuk ṭhiamṭhiam si. Cucaah cun nihin ah hin cu nih kan hruai cu pawl cu an si cu pawl chan kan chim lai timi kan ngei lo. Kan dihlak hi hruaitu kan si kan dihlak hi kan tho i lam a kan hmuhsaktu ding le a kan kilvengtu ding le kan donghnak tiang kan chim dingmi cu Pathian si. Cucu chungah cun kan dihlak kar kan hlan tikah pakhat le pakhat kha i upat ding, pakhat le pakhat i dawt ding, pakhat le pakhat i zawnruah ding, pakhat le pakhat kha hi karlak zongah ahodah a chambau timi zong kha i hngalh khawh ding tiang khan kan dihlak thazaang kan chuah hna lai i kannih cu kan chim bantukin Paul nih a chim bantukin kan hriamnam hi vawlei hriamnam hi aa lo lo nain zeizong vialte a tuah khotu Pathian nih kan pekmi hriamnam a si. Cucu hriamnam he kar kan hlang timi kha nihin i Khrihfabu rianṭuantu san kan tlai lo nain tukhal dirhmun in an chiahmi pastor vialte nih thlacamnak he bia kan chah i hmailei zongah kar hlan kan timhmi si ti kha HCMF IO in chairman simi keimah nih nan sinah ka langhter i tlam a tling lomi chap i har domi te ti bantuk a um sual cun kan secretary zong nih thanh dingmi he rak chim ṭhan te lai ti tikah thlacamnak in kan caan kan diter te lai. Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Aa dawtmi nulepa u le nau hna, nan dihlak cungah kan i lawm. Hmunkhat tein hi bantuk i cawlcanghṭinak caan kan hmuhmi hi Pathian thluachuah kan hmuhnak a si tikah kan thinlung chungte ah a um i nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in HCCMF nih nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih in mang chin ko hna seh. Bawipa nih nan taksa pum in mang chin ko hna seh. Bawipa nih nan thinlung nan nunnak dihlak amah sunpar lianngannak kan ram le kan miphun chungah a langh khawh nakhnga lam in hruai in in mang chin ko hna seh tiah a hmasa bik ah lunglawmhnak in vun langhter kan duhmi kha a si. HCNF hruainak tein kan cawlcanghnak aa dawh khawh nakhnga Hakha khua i a ummi Khrihfabu kip HCMF nih nihin ni tiang rian kan ṭuan, Pathian sinah thla kan cam, kan tuaktan, kan cawlcang ve. Hakha khua i ummi Khrihfabu kip tiang lawng meh si lo. Hakha peng chung i a ummi Khrihfabu kip vialte zong kan telpi u tiah kan sawm hna i nihin ni ahcun hmunkhat te ah i fontom khawhnak kha cucu Pathian nih thluachuah a kan pekmi a pakhatnak ah nan sin te ah vun langhter kan duhmi te kha a si. Cun a pahnihnak ah khan thaizing kiptu zeidah kan cang lai timi ahohmanh nih kan chim khawh lo. Kan sang le kan veng chung te ah zeitindah kan si lai timi te kha ahohmanh kan chim kho lo. Cucaah cun Mirang holh in cun security kan ti, Kawl holh in cun longchongye, Lai holh in cun runvennak kan ti lai maw? I kilvennak makhat te kha kanmah le sang le veng Cun Khrihfabu cio nih a bik in kan mino kan fale hna nih cucu ṭuanvo kan ngei cang ti kha nan sin te ah vun langhter kan duhmi te kha a si. Tahchunhnak ah HBC Khrihfabu a si ahcun HBC Khrihfabu chungah Dawhlun sang siseh law, Dawhlun sang chungah khan Baptist Khrihfabu member zong a um ve, Gospel lei in member zong a um ve. Kan mino kan fale hna kha Dawhlun sang chung te ah runvennak kilvennak cun mah le mah I kilvennak kha ṭha tein um khawh nakhnga a biapi bikmi caan chungah tu hi kan lut cang. Hi cucaah cun mahkhatte kha a pakhatnak ah nan sin te ah vun langhter kan duhmi te kha a si i cucu HCMF nih kan i tonnak chung te ah cute cu a vun langmi nan sinah vun langhter kan duhmi te kha a si. Cun a pahnihnak ah Khrihfa kan si bantuk tein Pathian sinah thlacamnak timi te kha kan hriamnak a ṭhawng bik ah khan chia hna u si timi kha HCMF i kan lungput. Cun hi cawlcanghnak chung te ah kan duh bikmi te kha a si. Hi cucaah cun Atu February thla chungah zarh hnih a tang rih. Cacawn ni nga ni, cacawn ni nga ni zing suimilam 10 in 12 tiang HCMFD hmunhma kan tuahmi ah khan Hakha khua i a ummi Cun Hakha peng chung i a ummi zumtu kan dihlak kanmah le naihnak Khrihfabu sinah khan bia inn ah kal in thlacamnak program kha philh hlah u si tiah nan sin te ah vun langhter kan duhmi. Cun atu a ra laimi cacawn ni nga ni cu February ni 19 a si. Hi cu ni 19 khan HBC Khrihfabu biakinn ah hmunkhat, cun AG, cun Zion, Bethel, cun Hakha Thar Believer Church, cun khika lei si ahcun Agape ti bantuk te kha hmun kan tuahmi te a um i Mah le naihnak biakinn thlacamnak hmun te ah kan dihlak kan kal cio khawh nakhnga cu thlacamnak program chung te ah hin zing suimilam 10 in 12 chungah a kan hruaitu nih hruai ning tein khan kan dihlak thla kan cam cio khawh nakhnga le cun mah thlacamnak program chungah pastor te zong kan i tel cio hna lai ti kha nan sin te ah vun langhter kan duhmi te kha a si i cucu atu a ra laimi cacawn ni nga ni cucu kan program cun a tangmi cacawn ni nga ni program kha khoika hmun khoika hmun timi te kha thawngthanh kan i zuam hna lai i cu te cu philh hna lo si ti te kha nan sin te ah vun langhter kan duhmi kha a si. Cun Hakha khua i ummi Khrihfabu kan dihlak nih hin cacawn ni nga ni chun suimilam pakhat in suimilam chia chung khingtang te kan ti lai cu mah khakha mah le chungkhar chung te ah cun biakinn te ah kal na duh si ahcun biakinn ah cucu thlacamnak kha kan dihlak cacawn ni nga ni paohpaoh chun suimilam pakhat in minute 30 pakhat le cheu chung te kha inn mah le inn chung te kan um si ahcun suimilam pakhat ti cangka tein rian nan ṭuanmi kha nan ngol ta ti lai thla nan cam lai. Cun lam ah nan i chawh ah suimilam pakhat tin cangka tein nan thanghnak hmun nan dir lai. Thla nan cam lai. Motorcycle a si zongah nan kalpa tein suimilam pakhat si ahcun nan thanghnak hmun nan dir lai. Thla nan cam lai. Motor in a kalmi zongah khan cacawn ni nga ni suimilam pakhat vun ti cangka tein phuk tiah nan dir lai i thla nan cam lai. Thlacam lo tein va lo ding, kal lo ding te kha. Zeicah si ahcun Laimi cu Khrihfa kan si caah atu lio i thil kan tonmi te Pathian sinin kan hmuh khawh nakhnga harnak kan tonmi te kha lunglawmhnak ngan daihnak kan hmuh khawh nakhnga kan hriamnam a ṭha bik cu thlacamnak a si caah cucu atu a ra laimi cacawn ni nga ni in biatak te rian kan ṭuan cang lai. Rian kan ṭuan cang lai. Inn chungah a ummi hna suimilam pakhat a tlin paohpaoh ahcun thla nan cam lai. Chawva mi hna suimilam pakhat a tlin paohpaoh ahcun nan dir lai, thla nan cam cio hna lai. Cun rianṭuanmi hna, rianṭuanmi hna zong suimilam pakhat a si ahcun an rianṭuanmi te chikkhat te an i ngol ta lai i thla an cam ve lai. Hi cu te cu nan sin te ah kan zapi te kan tuah cio khawh nakhnga a tuah taktakmi zong kan si khawh nakhnga pakhat le pakhat i chawnbiak in i theihter in kan Hakha khua kan dihlak Baptist UPC AG cu e khai um ti lai lo Khrihfa kan si tiin thla kan cam cio hna lai ti kha nan sin te ah cucu vun langhter kan duhmi te kha a si. I a dang tu cu kan chairman zong nih khan chim cangmi te kha a si i atu ah CDM movement timi kha biatak tein cawl a cang cawlcanghnak an ngei. Cu tikah khan kan sizung ah rianṭuannak hi cu tuk in a um ti lo. Sihmanhsehlaw kan Hakha khua chung i a zaw a fahmi hna caah atu ah Hakha H HC Volunteer vei ah sial a pek den te hruainak tein khan i maka te kha si atu i Boyi Khamawng te in Thongkian te inn hmai kha cucu Sekhan OPT OPT timi kha suimilam 24 chung cucu kan tuah cangmi te kha a si. Hi cu rianṭuannak ding caah Khrihfabu cio zong nih thazaang chuah khawh ding in cucu timhtuahnak kan ngei cang. Nan zawn nan fah tikah cuka hmun te cu nan kal cio khawh nakhnga zong nan sin te ah vun langhter kan duhmi te kha a si i hika kan zapi te caah OPT timi sekhan cucu Pidawta atu thong thongkian te inn hmai Suniu taw pong te a khan e maka puji khamong te inn chung te ah cucu kan tuah cangmi te a um February ni kua in cucu kan thok cang i cucaah cun kan zapi te caah cucu cawlcanghnak te kha a si i cun CDM movement ca zongah khan biatak tein atu i kan chairman chim bantuk tein Khrihfabu kan dihlak nih khan cucu thazaang chuah ding in nan sin te ah. biakhiahnak te lungtlinnak te kan ngeimi kha vun langhter kan duhmi te kha a si. A donghnak te ah vun langhter kan duhmi te cu hi kan Hakha khua cawlcanghnak kan tuahmi te hi Pathian sinah a ummi daihnak, zalonnak, hnangamnak, cun Pathian nih kan nunnak chung te ah a kan chiahpiakmi zapi uknak le mah tein khuakhan lairelnak kan timi te kha cucu kan duh ruang te ah kan zapi tein kan cawlcangmi a si tikah pakhat le pakhat thangchiatnak, pakhat le pakhat soiselnak, cun biadawh lomi ca a si zongah kan ṭial tikah khan Pathian sunpar lianngan ah a langmi ca kan ṭial khawh nakhnga hi a biapi ngaimi te kha a si. Khrihfa kan si caah cucu nan sin te ah HCMF nih nawl kan duhmi te kha a si. Pumpak i dohnak kan timi te kha atu i kan cawlcanghnak chung te ah a biapi bikmi dirhmun ah a um lo timi te kha nan sin te ah vun langhter kan duhmi te kha a si i cun atu ah handphone kan ngei cio mah le theih chung tein duh paoh tein ca kan ṭial cun kan langhtermi cun hmanthlak zong a si a si taktak lomi te hna pawl cucu tuah lo ding te kha Bawi Khrih min in nawl kan in duhmi te kha a si. Laimi kan si, Khrihfa kan si caah Khrihfa sinak te kha a nungmi Pathian a biatu le nihin ni tiang Khrihfa sinak te ca kan ṭialnak te ah kan langhtermi te ah Pathian sunpar lianngan ah a lang khawh nakhnga kan chairman zong nih a vun chim cangmi te kha mah kha kan handphone kan media te in kan i ralrin cio khawh nakhnga nan sin te ah vun nawl chap ka duhmi te kha a si. Kan zapi te hmunkhat tein Pathian sinah thla kan cam lai, kan cawlcangh lai, a donghnak ahcun Pathian kan sin te ah a um ko, a donghnak ahcun teinak kan hmu ko lai ti kha chimbu tein ka bia ka donghter. Nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk. HCMF timi cu kan chim cang bantuk khan Halkha khuachung Khrihfabu dihlak i rianṭuannak pastor hawikomhnak bu a si caah zumtu dihlak kan aiawh i rian a ṭuantu an si. Kan nu kan pa an si, a kan hruaitu an si. Tutan i kan tonmi thil kongah Khrihfabu kip cio in chungkhurkhar kip cio in kan lungre a thei hna. Sihmanhsehlaw Khrihfabu dihlak nih hi rianṭuannak kan i dirkamh, hi rianṭuannak kongah kan himnak ding caah thazaang kan chuahṭi lai, kan i bawm lai ti thawngṭha kan theih tikah hin kan i lawm tuk. Kunpeknak kan lawmhnak langhter tuah hna seh. Kan i lawm tuk. A sullam cu Badayi biaknak minung kan si caah kan biaknak lawnglawng nih hin hna a kan ngamter khawh. Cu kan biaknak i a kan hruaitu hna nih atu kan dirhmun cungah kan i tel lai lo ti hna an ti sual ti kan phang tuk e. Kan i tel ve hrimhrim, nanmah he kar kan hlang ti, nunnak kan hmang ti timi cu kan zapi te caah lunglawmh awk taktak a si ko rua ti hi keimah pumpak nih ka cohlan ding a si. Kan pa cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. An rat hlan do bak te ah khan bia an ka hal i ka tawi te ka chim ta ko lai tiah a ti caah van chim ta ko seh law rak kan ruat thiam ta u. Pu pu ma si ka thei lo, Sem Lian, Sem Lian nih caan tawi te caan a kan ngeih ta lai i caan saupi si ti lai lo. Nai pahnih chung ti lo kan ti caah atu hi kan caan a dih cang tuk se. Cucaah zei kan ti hnga, tawi khawh chung tawi ka van zuam la. A dih tikah khan Reverend Biak Lian Vel nih kan ṭhan pawl a si ah, kan zapi te zong kan si ah, dawtnak le dinnak in kar kan hlan khawh i pitu vun ṭhan i dah zong cu dawtnak le dinnak chungah nunnak an hman khawh i kar an hlan khawhnak hnga ding caah thlacam kha kan hruai te lai i cucu kanmah lei in thlacamnak kan timhtuahmi program a donghnak kha si te lai. Cu dih in cu kan zapi te kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sak dih hnu ah Reverend Dr. Henry Siang Kung thluachuah penak in tuzan lei Pathian sinah thla kan camnak le kan i pumhnak hi kan donghter te lai. Hallelujah. Ka lawm tuk hringhran. Khrih a pumkhat a simi ka u le ka nau hna, nihin ah aa hmu bal lomi le aa tong bal lomi zong Pathian nih a kan hmuhter caah nan cungah daihnak um ko seh. Nihin ni ah Pathian nih duh bikmi cu ka von rel lai i ka von rel dingmi pakhat te chan pahnihnak chan relnak mah ti hi von rel ka duhmi a si. Ka min in kawhmi ka mi hna nih an lung an ṭhumh i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo kha an i mer ahcun van khin ka rak theihpiak hna lai i an sualnak kha ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Cucaah cun hi cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar i thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ka lawm tuk hringhran. Ah, Laimi hi Pathian nih a kan dawt i hmunkip kakip ah a kan phakter. Ah, Delhi kan um lio ah kei zong UN ah sau ngai ka um ve. Cun UN director nih a rak ka timi hi nin ni a ka philh kho lo. Cucaah cun Laimi ni ni a kan zah duhmi hna pakhat te cu Khrih a pumkhat si hi a kan duhpiak. Kachin, Karen, Shan kan rak um hna, Chin zong kan um ve. Cun Laimi cu Khrihfa kan si kan ti i thlacam zong kan rak bang lem lo. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hei Pathian dawtnak kan hmuh caah nihin ni ah thlacam kho dingmi zat a rak khomi vialte hi Pathian thawng a si. Nihin ni ah harnak kan tonmi zong hi Pathian nih funtom a kan duh caah a si. Cucaah cun minung sersiamnak caah khuadur a hau a ti bantukin nihin ni ah thawng ngai le ralṭha ngai um ko. Nan dohmi ral cu keimah nih kan dohpiak hna lai kan ti bantukin kannih nih cun Pathian nih a kan dohpiak hrimhrim lai timi te kha ka van chim duhmi a si. Cun a pahnihnak ah atu zongah zei ruangah tiah cun thla kan cam. Sihmanhsehlaw thla kan cam tik zongah kan lam tlawm mertak hau. Cun Bawipa i ruahnak kan hal hau. Bawipa ruahnak kan hal lo ahcun minung fimnak thiamnak nih ni neo vawlei cung a ṭhangcho kan ti kan fim sihmanhsehlaw miphun tin i ṭhek ram khat le ram khat kan i do cang. Sihmanhsehlaw hlan lio ahcun Khrih lungthin chung in a chuakmi dawtnak kan rak neih caah a si. Cucaah cun ni nih Laimi hika i a rami vialte nan hmaika ah biachim tak caan tawite ka von neihmi nan cungah kaa lawm i hmailei caan zongah ram le miphun caah Khrih a bung khat kan si bantukin ram le miphun ca zongah kan dirṭi hna lai timi kha kan philh awk a si lo. Cucaah cun hi cathiang ka von relmi hi kha nan lung chungah i chia u. Ka min in kawhmi ka mi hna nih an lung an ṭhumh. Ni nih kan duh bikmi cu ramdamnak si lo mei. Ramdamnak kan duh. Cun kan mal kan umnak hmun cio ah Khrih min in kha kan sawm duhmi a si. Dihlak Bawipa nih thar in thluachuahnak in kan pek ko hna seh. Tuan tein ka kat ve ka duh ko nain zanlei suimilam 12 hnu khan meeting pakhat ka ngei ve. Mitsur hang ka pe ta ka rak tli zok ko nain tu kha donghnak bik te caan um kan ten ve ca ka lung ai lawm. A tawi saupi chim ka tim nain tu cu caan sau cang i pakhat te lawng ka chim cang lai. Bible ca ka rel ta lai. Daniel dal nga Cang 17nak na laksawng cu nangmah caah i chia ko hlah, asilole midang pe hlah. Hi bia hi Daniel nih Belshazzar siangpahrang pa kha a timi si. Belshazzar siangpahrang pa cu zu ri i a hawi a khaw te hna rawn rawn ei ti lio ah khan vanpang ah kutpin ah ca tial. Mene mene tikar uparsin Anih nih sullam a thei ti lo, ahodah let kho lai? A let khotu cu ka pennak chungah a pathumnak dirhmun ah ka chiah lai ti. E, cu tikah a tawinak in ka van chim cang lai. Daniel khan na ko. Kha nang hi man bantuk bantuk minung na si, fim na thiammi na si, ti upi bia chim e. Mah hihi na leh khawh a si ahcun ka pennak chungah a pathumnak bak kan pek lai. Pathumnak timi cu a pa kha nih Bonitas ti si Bible ca cu um lo i a pa kha siangpahrang tak si ani Belshazzar hi a changtu rak si a pa si. Mah tikah a pek khawhmi ca pathumnak kha sang cem si. Kan pek lai ti tikah Daniel nih atu hi kan rak relmi kha si. Na laksawng cu nangmah caah i chia ko asilole midang pe hna. Daniel cu a lungthin chung a theih tuk cang. Oh, hi hi pa hi Pathian a ṭihzah lomi pa si. Ningcang lo rianṭuanmi pa si. A theih i lak a duh ti lo. I chiah ko ti. Mah lio hin David eh, Daniel hi phundang ka ti cun rian a ṭuan lio pi si lo. Cozah in a ṭuan lio si lo. Sile atu ah a khuayi ṭha takmi a hmuh ko nain anih nih cun um ko seh midang tu he cun pe ko a ti. Cu nih cun zeidah a kan cawnpiak? Kha zoh hmanh u. Mah hi tuanbia hi Bible chung ah cun tawite a ummi cu makhazan bak ah khan makhazan bak lila ah khan Belshazzar cu a pennak cu a dong. Darius siangpahrang nih a pennak kha a lak. Chuh cang. Mah zan bak ah anih cu a thi ve. Sihmanhsehlaw kha lio caan ah ralṭha taktak in Kha bantuk ya thu sang a duh lomi pa Daniel cu Darius siangpahrang pa chan ahcun a mifim milianngan ṭhawng takmi lakah hmunhma a co thiam thotho ko. Bawipa min thangṭhat ko seh. Tutan ah kan naute hna CDMA, CDM, CDMA kan ti sual lo ve cu sim kat a chuak sual lengmang ve. Thil hau lo sim kat ka timi kha ka chim ve hoi cang. CDM CDM ah tuahmi kan unau hna kaa lawm tuk. Hi bantuk in HCMF kan pal te nih kha nan pawng kan um ko hi tiah zeidah nan ṭih ti. Cuahcun zohhmanh u nan rian zong rian a ṭuan liomi zong nih chikkhat te kha si ko. Chikkhat te si nan hnu le a Khrihfabu vialte an liau dih cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk kan pal te hna. Cu ve bantuk in Daniel bantuk te ralṭha tein na laksawng cu i lak ko ve cang u. A si. Kan pa nih lawng cu tu hin kan hnulei ah khalei deuh in cozah pawl zong nih khan hi bantuk ruangah rian a sungmi paoh cu zei si ruah piak ṭhan um lai ti kha zeidah kan ti ding um. Cun thil ṭhalo kan thil ṭhalo kan do ding hi cu Khrihfa mi nih kan rian cu a si. Cuahcun ralṭha tein kan cawlcang hna lai. Dawtmi unau hna, nihin ni caan ah hin kan zoh lengmang mi democracy ram pawl nih kan zoh lengmang mi cu kan cuanh cio cu America ram khi si. America ram ah khin zeiruang an a hmasat bik rak dirhtu hna hi founding father an ti hna. Hi pawl hna nih hin Pennak ṭhalo kha rak doh hna in rak zaam hna hlah selaw atu lio ah vawleicung pi American ram kan timi khi zoh awk zong um lo. An rak dohmi cu England siangpahrang George a pathumnak kha an rak duh lo tuk i an rak zaam i cutin an rak zaamnak in khan khati khan ram khan rak derh. Cu tikah an rak dirh lio hi hi Pathian duhnak si maw ti kha an rak kawl. Cu tikah a cheu nih ei Rom 13 kha mun thar hi bantuk i uktu pawl va do hi cu Bible ca a kalh ti a cheu kha cu an kir ṭhan England ah mi zeimawzat an kir ṭhan. Sihmanhsehlaw a tangmi cun a si lo. Hi bantuk i a sang deuhmi uk hruaitu nih thil ṭhalo a tuah tikah a niam deuhmi pawl minung nih kan do ding hi kan rian si an ti. Atu hin American ram i an phungphai vialte khi Khrihfa phung in an der i kha tikah a tangmi te mah hi Bawipa duhmi a si ko timi hna nih an donak thawng in nihin ni chan ah democracy ram vialte nih kan cuanh i nitah cawn kan duhmi US rampi khi a dirnak si. Annih nih cun Bible ca kha ṭha tein an zoh i cu lakah an ti vemi cu founding father hna lakah a minthang ngai vemi pakhat cu Benjamin Franklin ti si. Cu pa nih a timi cu hramhram loin mi a uktu va do hi Bawipa nawlngeih a si. Mah cu an founding father pa nih a chimmi lakah telmi a si. Cu ve bantuk in amah a chimmi thotho kha Thomas Jefferson timi pa mi minthang ngai nih a chim ve. Cucaah Abraham Lincoln zong nih a vun ti vemi pakhat cu zeidah si tiah cun mipi lungtlinnak tel lo hin zei cozah hmanh nih rian ṭha le cozah ṭha a ser kho lo. Mipi lungtlinnak tel lo hin zei cozah hmanh nih thil ṭha le cozah ṭha kha a ser kho lo. Abraham Lincoln nih American tamara pa nih a chim. Nini cun mipi kan lungtlinmi kan lungtlin lomi thil hin thil ṭha a chuak kho lo. Cucaah nihin ni cun kan palte ka upat tuk hna. Thil hmaan biakhiahnak i ngeihmi cungah hin Upat awk an tlak tuk. Nini chan ah anmah hruainak an te hin tha te kal hna selaw teinak tu cu Bawipa sin a ra ko lai. Cuacun atu ah kan zapi tein thla kan cam hna lai. Kan unau hna atu ah CDM a timi nawl ngeih lo mu nawl ngeih lo in kha bantukin cozah tak si lomi nih a tuahmi nawl ngeih lo hi nan i thimmi hi a tawinak kan chim cu atu hin ka ca chung tampi mifim thiam an timi cu hramhram lo in mi a uktu cu e ti sal ah mi a sertu si sal ah sertu si ni ni ah hin sal ah maw kan kir than lai hramhram lo uktu hna cu mi kha sal ah sertu si cucaah nihin ni caan ah sal dirhmun hi maw kan i thim than lai nihin ni caan ah kan ruah awk mi cu fear society thin le phang lam in zei kan tuah poah ummi lu a phoih lu a phoih si mipi dirhmun ma kan ser lai free society zalong tein kan lungchung ummi dah kan chimnak hi kan ser khawh lai nangmah le keimah kut cungah Bawipa nih rian ṭuan Bawipa hi vancung na in amah nih khat cu khan kan kan duh lomi hna kan thlak piak lo nang le keimah hi Bawipa nih ṭuanvo a kan pek chin ve mi si Bawipa nih ni ni chan ah a kan dirpi ko lai timi zumhnak he ni ni chan ah nan sinah thazaang pek kan duh hna atu ah thlacamnak hmanung bik kan ngei lai i atu ah CDM tiin cozah duhnak kan ṭhan pawl atu ah zeimawzat kha si zeimawzat cu an ṭih ve an kai an lung awṭawm mah hi Pathian duhnak si maw ti an lung fiang lo an ṭih pah sihmanhsehlaw atu ahcun ralṭha tein an um ngamnak hnga ding ah ralṭhatnak Bawipa nih a pek hna hnga thla kan cam hna lai thaizing le i kan cawlcanghnak vialte zong Bawipa sin kut chung kan chanh hna lai Cun cun kan zapi te kanmah serem ning cio thla kan cam a dir khomi kan dir lai a khuk a bil khomi khuk bil thlacamnak kan ngei ti hna lai. Thank you. Bawipa nangmah lawnglawng kan in bochan. Bawipa nangmah nih kan ṭanpi ko, nangmah nih teinak kan pe ko, nangmah nih lam kan hruai ko. Nihin ni tan ah na duhnak hi kan khual kan ram ah Bawipa vun tlinter ko. Bawipa kan ni ni tan na pal le te hna nih Bawipa thla kan camnak kan theihpiak ko. Bawipa kha hlan ah kan nu kan pa le kan u kan unau hna nih thisen in Bawipa an rak hmuhmi thisen in an rak cawk cangmi hi democracy ram ah hin Bawipa kannih hna nih Bawipa hi democracy hi a dik a hmaan ning te kan dirpi khawh nakhnga nangmah nih kan bawm law cuticun hi kan rampi zongah Bawipa zalonnak Bawipa nangmah kan i thangṭhatnak le kan in biaknak zong ah siseh cuticun Bawipa kan umkalnak kan tuah kan ṭuannak ah Bawipa kan hmuh khawh nakhnga ca ding ah nang nih kan bawm ko. Nihin chan ah Bawipa minung duhnak tlinter khotu nangmah lawnglawng na si. Nangmah nih Bawipa kan tanpi law kan tei lai. Nangmah nih na kan telpi lo cun Bawipa kan sung ko lai. Nangmah nih Bawipa a hram thawk in Bawipa dongh tiang kan telpi ko. Teinak cu Bawipa nangmah sin a ra lai ti zum buin hi bia vialte cu na Pa Jesuh Khrih sin thlacam Pa Pathian. Kan i lawm tuk, kan donghnak a si cang. Tuchun ah thlacamnak hmun ah tel khomi kan nu kan pa nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Atu kan chim cang bantuk le thawng ah kan thanh cang bantukin hmaizarh zongah thla kan cam rih lai, zarhno zongah kan cam rih lai. Cuka hmun zongah cu kan zapi te thazaang chuah cio ding kha hika hmun kan in sawm ṭhan hna. Kan zapi te kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i Reverend Dr. Henry Siang Kung thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Jesuh Khrih pekmi zaangfahnak, Pa Pathian na dawtnak le Thlarau umpinak, hnangam daihnak le ṭhawnnak vialte cu kan ram ah remnak le daihnak, zalonnak, kan saduhthahmi uknak tlamtling a hmuh khawhnak hnga caah a cawlcangmi rammi vialte le hika i thla a cammi nan dihlak sinah hin atu in a zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen. Hello, hello, hello. Phone a thaumi kan um ta rua, phone a philmi kan um rua. Phone a hi kan um. Phone a philmi, phone a thaumi kan um. Hika hmun te ah rak lam ko si. Siapa te na ti mo. Pathian.